Ngasigi tongan pau si singtegi lokat pau khara update pizari hanbada maroi pau aroi ba warol phangkraba sing numit mangani gi manungda lupta jangjar kadabani haina KCP taibang ngan mana phongdorakli Jenims ta bom thamjilamba KCP taibang ngan ba group nani claim tawrakli state asigi nupi lak ahum khaida kana ba pi na ba sahi asigi state budget ta lupa crore sahum yankhe gi provision haple haina chief minister na phongdokre itham gi chingol da tharamba yamlaba popi pambi sing arambai tengol na yanthaduna mangan khre Myanmar border da operation chathabada lupa crore kuntrama thoigi drug phagat pangam khre sana kaithel gi longmi singda kuki singna nomai kapsil lakhibagi matangda midyeng changbi naba taksil lakli UPSC gi result out tawbada Manipur dagi taruk khanbada yawrakle Chenja thumja laitaba miyam gi lengak ama soidana ohengani haina chief minister na phongdokre sitting taret laigadaba Manipur legislative assembly budget ngasi dagi phamba haugadori LPG gi mamal hengatkibagi mayokda Congress na protest chathakare Iran gi F-14 jet ballistic missile chapam mang takhankre Iran kalaba West Asia dagi India macha lising yankaini thoi hondokpa hokre MLA minister singna vote ki damakta khallaga mitop yokhatlabadi fattaba phal phangani haina JFD na section warol thamlakli Pripak Pro gi lanmi ama KCP MFL gi lanmi ama security na phare Adomna hojik yengberiba channel asi kanglei pauthang YouTube channel ni channel asida iramdam amadi mapalamgi maru oiba pausingi update taba amadi yengba phangbigani channel asina pau upload tawrakpa matamda adomgi device da notification uba phangbinaba amadi channel asibu pungning thogatbiba oina sungsoi soidana subscribe tawbiduna bell icon nambiyu haijabaga loinana Hauzik pausing amuk santongna pizari Jenims ta bom thamlamba adu KCP taibang nganba group na lemapokpam Ranjita Devi amadi mahakal loktunariba singda thamba loop ki ahanba khudolni loop asigi aroiba warol phangkraba singsu numit mangani gi manungda loop ta changjarakadabani haina aina thingkraba lamdam asigi lalolup ama oiriba KCP taibang nganba group ki publicity secretary Salai nganba maiteina kujik piduna press ta thadokpa cherol asina hairi cherol asigi matung inna iramdam kangleipak asida khundariba miyamda KCP taibang nganba group na wafam ama thamjari madudi ngarang Jenims ki administrative block ta thamkiba bom adu aran ahuibu phongna sogatliba Jenims ki administrative block ki official sing maru oina senior staff nurse oina leiriba lemapokpam Ranjita Devi da lup asina thamkiba ahanba khudolni haina khangalakli lemapokpam Ranjita Devi na lup asina matam thaduna masagi maral sengdokpagi tanja pirabasu anam kanduna achumba sabagi damak akan bacherak pinaba warepsu lupna lobani hairi cherol asina makhatana lemapokpam Ranjita Devi senior staff nurse Jenims pu saungna mating pangliba mutum jibanlata MS Jenims su numit nini gi manungda lupta changjarakadabani loinana lup asina paikhatlakliba thabak thorom asida Jenims ki authority ne su soidana support tobinaba khanghanjari haibo wafam thamlapagal loinana masigi mathakta karigumba kanagumba miyoi lup ki thabak thoromda ayat apan pirakpa tarabadi warning togdana khut thanabasu sem saduna lei haina phongdorakli Lamdam asida lairiba irangna awazaitheng mayoknaraba nupi lak ahum khaida kanaba pinaba state laikangna chatliba senba chahi lisingani kundaruk kuntareta lupa crore chahum yankai gi provision haple haina chief minister Yumnam Khemchana phongdokre ngarang tongan ba mafam kayada international women day palan pangthoknabagum Manipur sarkar gi social welfare department na sinduna Imphal East ki palace compound da leiba city convention center da justice action for all women and girls haiba team da pangthokkiba international women day gi thorom aduga mari lenana wangangladuna chief minister Yumnam Khemchana wafam asi phongdokladuna makhatana haikhibada lamdam asida thokliba lal asina maram oiraga ima ibel iche ichal kaya khamthengna awazaitheng kaya mayoknari maram asina Center ga taknaduna lupa crore chahum yankai gi provision sing hapnaba thorang lokholakpani lamdam asigi nupi oibi singna state asigi setmelon amadi political crisis yauna tangkak kayada mateng pangduna ta lakli lamdam asigi puwari gi tangkak kayada su nupi singna asoba thodang kaya loduna lakhiba ngaktani mawa mapuroiba kaina khrabi nupi singna mana masing yonduna amadi iyong saraga makhoigi macha masu sing semnaba asoba thodang kaya lauri maru oina doctor yauna
yauna sarkar gi achoba thabak kaya tahwali irang asina lamdam asigi nupi oibising khamthengna awaba mayoknare haibasi sarkarna munna khangi hojik asi awabasing adubu thengnariba matamni hairaduna irang asina maram oiraga khangnaba changnaba yadribasing asi changnaba yanaba isorda thongniminasi haiki thoromaduda home minister govindas konthokjam art and culture minister khuraijam loken MLA Soraisam KB amadi Manipur Sarkar gi Chief Secretary Punit Kumar Gawel yauna civil amadi police ki makok thongba official kaya su saruk yakhi thorom adugi manung channa changnai raba Olympian amasung Padma Shri awardee Namairapum Kunjarani Manipuri folk singer Mangka Mayang Lambam yauna district singi women helpline 181 team district singi One Stop Center Beti Bachao Beti Parao campaign gi thodang loriba mihut singna hariba thorom asida saruk yaduna pangthoki Ngarang Imphal East ki Lamlai Police Station ki manung chana leiba Moirang Purel area da leiba itham gi chingol da kuki khunja singna thaba oigeni thajaba yamdaba popi pambi sing Arambai Tengol Unit 52 gi member singna yangthatuna mangan tagan kre Arambai Tengol gi member singna chathakiba drive aduga mari leinana Arambai Tengol and media group ta thadurakiba warol amagi matung inna drive adu Arambai Tengol na mafam aduda popi pambi thaba amadi illegal activity sing mapung phana laksinaba khonabagi thorang ki manung channa chathakibani drive aduda ain kaina tharamba yamlaba popi pambi sing yanthatki tharamliba popi pambi sing adu mapung marai pharaklaba lokpa yaraba sing ngaktani adubu Arambai Tengol gi kangbuna matang chana thengna hobadagi yanthatuna manghan khibani sahi asigi oina mafam aduda thariba popi pambi amukta lokpa yararoi amata lokpa yararoi hairi Arambai Tengol gi maikaidigi makata na hairibana lamdam asida ain kaina changlakhiba illegal immigrant sing amadi drug kamari lainaba activity singi mayokta chap chana thengnagani loinana Chingi area singda ain kaina thariba popi pambi sing maru fangna mahannabagi damakta hariba thong sing asi makatana chathagigani hari panba yabadi chaliba chahi lisingani kuntaruki January amadagi hauna Kangpokpi district ki area da popi pambi thadanaba Kuki NP Sada Hills Chief Association abadi Kuki CSO kayana apunbagi oina warep laukhiba leirabani haina media na phongdokrabasu haujik phawba Kangpokpi district yauna Kuki singna khundariba mafam singda popi pambi thabagi thabakti leptana chathari Narcotic Control Bureau amadi Mizoram gi Excise and Narcotic Department na Myanmar amasung Bharat ki ngamkai paring da chathakiba tongan ba operation ahumda methamphetamine kg 93.50 rom amadi heroin gram 54 henbaga loinana phagatpa ngamkre phagalaba polam sing asi malem gi kaithelda lupa koti 38 gi value oigani operation asida Myanmar macha ama yauna punna miyoi marisu phagatpa ngamle hairi Ukrul district ki Sana Kaithel village da ngarang nungthil pung ani minute yangkai rom tabada lomi singna low uduna leiringai da kuki khulai paiba singna nomai kapsi lakhibagi matangda state ki mari leinaba authority singna meeting changbi naba Sana Kaithel village authority na Manipur lengakta taksilakli Sana Kaithel village ki media cell na thadorok pachirol amagi matung inna khunja singna lobukta nomagi chintha pangduna leiringai da aphaba makhagi khulai paiba kuki volunteer singna nomai round kaya marum Laptuna Miam the Sauna, Mipaiba Pohole, Mr. Miam Maru Oina, Lomi Singa Atamana attack, Chatakibat Hong, Adubu, Human Right Kongong Bugal Loinana Pang the Bugit Hongi, Hirakli, Handak Marak, Sanakaitel, Belesta, Mato Asumna, Kunza Sing the Tuina no my capsule Pugit Hong, Satarakli, February, Gulumdoi the Su Cookie Militant Singna, Reserve Forest area, my Tabagal Loinana, Kulgi Al Ama Faduna Puki, Hari Amaromda, Cookie Nupi Ama, Tingpingbung Amadi. Lapland village ki lonaba lobu amada ot naibagi thong chathaki haina kohorna claim torakibadu yumpham yaudabani haina Sana Kaithel village authority na phongdorakli kuki militant singna lungtar range mai thabadagi tension wangna leiringai gi marakta yumpham yaudaba maral sijilakibasi yaningde hairakli Union Public Service Commission UPSC na Loba Civil Services Examination lisingani kunmanga gi fal lauthorakpada Manipur dagi punna miyoi taruk khanbada yaurakle khallaba miyoi sing adudi Rahul Moirangthem na All India rank ta chanipal kunmari subada yauraki Wahengbam Ranudhar Singh
All India Rankda Chatruk Yankanitoi Subada Yauraki, Liangongsai, Bolnam, All India Rankda Chanipal, Humpunipal, Ningthojam Resikanta Singh, All India Rankda Chamapal Sumna Kelvin Gilminen Zhou, All India Rankda Chama Kuntramari Amasung, T.S. Bapani Jonna, All India Rankda Chanipal Subada Yaurakibani. Manipur ge anoba lengak asina miyam ge wakat jing thabak da ontok pangamba senja thumja leitaba miyam ge lengak ama soidana ohengani haina Chief Minister Y Khemchana phongdokre wafam asi ngarang Imphal da leiba CM Secretariat pangthokpa cabinet mifam loiraba matungda Chief Minister na phongdokhibane ngarang ge cabinet mifam aduna lengak sasan gi thabak hena phagat annabagi wafam kaya gi matang da kumna khanat nainaki madugi tungda lengak sasan gi thabak hena phagat annabagi tangai fadana pakhet kadaba thabak thoramsing chawkhatpagi thorangsing hena mapung phana paikhatpa ngamnaba wafamsingda maru oina khanaki anoba lengak asina miyamge damakda thabakta onthokani haina thajaba pikhibasing adu soidana pangthokpa ngamnaba honagani haina su Chief Minister Y Khemchana phongdoki amaromda UNC gi President MG Lohorna luchingba mihut kangbu amaga CM Y Khemchan gi Imphal da leiba Secretariat ngarang unaduna wari chanakre unaba aduda Deputy Chief Minister Lochi Dikho su saruk yaki mihut kangbu aduga unabada Manipur da Shanti tangdu leitaba amadi mahoksa gi pibamda hanjillaknabagi honabada pangba yaba matengsu United Naga Council UNC gi maikaidagi pangbinaba Chief Minister na phongdokhi haidi Sitting Taret Legadaba Taranithoi Suba Manipur Legislative Assembly gi Taret Suba Session ngasidagi hauragani session asi lagliba March Taret fawba chathagani Business Advisory Committee na lawkhiba warep ki matung inna mifam asi March 13 amasung 15 haibadi thangja amasung nomaijing numiki oinadi leiraroi session hoba numit March 4 da kumja lising ani Kuntaruk Kuntaret ki budget estimate puthokaduriba budget estimate asida nupi lakh ahum makai romda kanaba panganaba lupa crore 350 hapkani haina Manipur gi Chief Minister Yumnam Khemchana phungdokhiba laikhrabani masiga loinana mifam hoba numit asida laikhidraba house ki member oiramba singda ikai khumnaba utpa amasung nungaitaba phongdokpagi thoramsing pangthokani kumja lising ani kunmanga kuntaruki oina supplementary demand for grant su puthokani masiga loinana haukiba February mangagi nungthil pung mari taba matamda Manipur gi Governor Ajay Kumar Bhalana house ta thamkiba mahaki warol adu house ki member singna khanaba haugani numit asida demand ama state legislature demand ani council of ministers demand ahum secretariat demand mari land resources demand taret police demand nipan PWD demand kunmathoi textile commerce and industries demand kulhumdoi power demand Kunmanga Youth Affairs and Sports Department demand kuntranithoi jail demand kuntramanga printing demand kunthatret Fisheries demand nifumathoi art and culture amadi demand nifumapal economics and statistics ni numit asida Manipur appropriation number 1 bill lisingani kuntaruk pass tawgani masida sunnatana financial committee ahumgi election tawnanaba wafam pukatkani mathang numit March 12 da demand for grant lisingani kuntaruk kuntaret khanagani amasung vote launagani hariba demand sing adudi finance education corporation agriculture veterinary and animal husbandry election minor irrigation panchayat sericulture water resources department amasung horticulture and soil conservation khanagani amadi pass tawgani hari Handak khanghaudana LPG gi maman lupa humpu hengalakhibabu yaningdaba phongdoktuna Manipur Pradesh Mahila Congress Committee gi members singna Congress babanda yaningdaba phongdoktuna kolaw kaya lawkhre changsinkhiba khongjang aduga mari leinana Manipur Pradesh Mahila Congress Committee gi President Mutum Sharma Sana na haikhibada miyamgi I chupada halengba leitraba NDA government handak LPG gi maman lupa humpu hengatkhiba asigi chapchaba maram miyamda khangangadabani matam amada Congress lengaki matamda LPG gi mamal asi subnagi lupa 350 dagi chamri phawbagi manungda leiramkhibani matam adugi Congress government na LPG cylinder amagi mamalda subnagi lupa kun kuntra hengatluba matamda BJP na lengak
Thakha onaba khongjang kaya changsinki adubu makhoina lengak pairaba matam asidadi LPG cylinder amada lupa lising amagi mathakta hengatkhre masina lairaba praja singda gas cylinder loba ngamdabagi phibam amada leire haujik paliba NDA government asina lairaba praja singi damaktani haina launch tawkiba ojala scheme gi makhada nupi singda gas connection lemna piri adubu gas tauba matamdana karigumba makal amatagi subsidy amata lairaba praja singi damakta pibiba laite ujwala scheme gi makhada connection loikraba beneficiary kaya ngasidi gas refill tauba ngamdaduna gas logdaba kaya yaunare haina su phongdoki Makha tarakpa lalgi pawda Irangi F-14 amadi ballistic missile chafam ani amang ata thogankre haina Israeli Defense Force na claim tawkre Israeli Air Force IAF na Tehran ki maru oiba mafam kharada nongthaktagi attack chathakibaga loinana IRGC gi maru oiba base ni hainariba Mehrabad Airport amang ata thogankre X ta thagalakpa post amada IDF na hai Quds Force Fighters Aircraft Oil Depot amadi ballistic missile storage facility yauna Iran gi maru oiba mafam kayada chauna amang ata thogankre hairi adum oinamak F-14 kaya yamna kapthakrabage haibagi matangdadi IDF na sapchana wafam pongdokpa laitri nakal amaromda akan mamongda khut thongrakpaga loinana capital city Tehran da laiba Iran gi oil depot amadi Al Boras province da nongtaktagi attack chathabada tanker driver mari sire haina Iran gi Fast News Agency gi report amana phongdokli US amasung Israel na Iran da akanba attack chathaduna nakal anigi marakta akan mamongda khut thongna karaba tungda Asia dagi India macha lising yangkai nithoi hondorakre haina Ministry of External Affairs na phongdorakli West Asia amadi Gulf region da hojik oirakli ba phibam asi kupna yengsinkibaga loinana mafam aduda leiriba India gi mahiroising khudong thiba thogandana ba thorang kaya lokhatle mapan lebakta leiriba India macha sing kodingmak khudong thiba nangdaba haibasi yamna maru oiba thodangni haina ministry gi statement asina phungdokli matam kharakha oina nongthak lambi hangdoklingaida Indian amasung foreign airlines singna misam miyam hondokpagi thabak paikhatdi March amadagi hojik phawbada chawrangna Indian lesing yangkai nithoi rom hondorakpaga loinana nongmanini gi manungda atai lemhoriba singchu hondoknaba thorang lokhatle mafam aduda leiriba miyamgi mating pangnaba helpline number singchu hangdokkhre hairi Manipurda paliba lengak asi mitop gi damakta leirabara haiba wahang hangladuna MLA minister singna vote kannabagi damakta vote kananabagi damakta khallaga mitop yokhatpa lepu loinana census yaitok pinaba lengakta haiba yaba haijakre assembly da warep lawgira lawroira mitop ta kudong chaba pigedaba aranba census pangthok handanaba ihau haunaba sem chaba loire haina campaign for just and fair delimitation JFD gi khongjang gi phirep hena chachinkre hairi wafam asi Imphal West ki phumlowda pangthokiba miyamgi khanat nainaba mifam amada JFD gi convener Jitendra Ningombana phongdokhibani census yaithokpinaba paring naina chatharakpa campaign gi saruk ama oina Phumlow community hall da pangthokiba mifam aduda Jitendra Ningombana makhatan haiki India lengakna April thadagi census pangthoknaba sem sakrabani census pangthokpada athingba piba yade adubu Manipur gi oinadi chahi thengkhang kayada mitop lising kaya kaya sangsinduna laikrabani hairi mahangna makhatan hai adugumba mitop sing adubu yellow phurup singda landaduna tonganba lengak phawba talakpagi wathok thokli hojik loinana khandak thokliba irang asigi manungda masing tingamdraba kuki amadi atopa mitop kaya Myanmar yauna yumlonaba lebak singdagi changsillaktuna Manipurda laikrabani asiguma tanja asida census tawkrabadi mitop sing adu Indian citizen oikiduna yelomi singi chakthung phawba malakkadoribani haiki mangna makhatana mitop sing asigi oiba tonganba lengak semba amadi tonganba lebak leihannaba honabada achauba phida ama phangkigadoribani asigumba phibam asi leibana JFD na census matam khara yaithoklaga NRC chatha handuna mitop khanduk piyu haijabani JFD amadi Manipur miyamna census pangthokpa thingba leite Param chumna mitop khandoklaga matungda census pangthokpiyu haijabani asiguma tanja asida mitop sing aduna mikok thibagi
ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟꯗ ꯏꯟꯕꯦꯂꯦꯟꯁ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇꯣꯞꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯨꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯄꯔꯦꯠ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ MLA ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯚꯣꯠꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯌꯣꯛꯈꯠꯂꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯕ ꯁꯔꯆ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯗ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯥꯔꯆ 8ꯇ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡꯈꯣꯡ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯥꯏꯟꯅ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯄꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯀꯦꯗꯔ ꯑꯃ ꯂꯨꯄꯥ 1,40,000 ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕ ꯁꯤꯡ ꯆꯍꯤ 94 ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡꯈꯣꯡ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯁꯔꯆ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗ ꯏꯟꯗꯣ ꯕꯔꯃꯥ ꯁꯨꯒꯨꯅꯨ ꯔꯣꯗ ꯇ KCP MFLꯒꯤ ꯀꯦꯗꯔ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯈꯨꯟꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯑꯃꯔ ꯑꯦꯂꯥꯏꯁ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣ ꯁꯤꯡ ꯀꯧꯏ꯫ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯈꯥꯡꯉꯕꯣꯛ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯤꯗꯅꯦꯄꯤꯡ ꯀꯦꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯥꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫